Zobacz, nie chcesz do domu? Lubisz chyba, nie? No prób. Sie niy boi?